STAR-meetodi 3. alaosa on tähistatud tähega A. See tuleneb inglisekeelsest sõnast activities ehk tegevused. Ja nagu see sõna juba ütleb, siis selles alaosas saad väga täpselt, konkreetselt kirjeldada, milliseid ülesandeid sa lahendasid, mida täpsemalt tegid oma praktika käigus. Alustada saad sellest, et analüüsida ja kirjeldada, kuidas sa nendeks ülesanneteks ette valmistusid, milliseid tehnikaid ja töövõtteid sa nende käigus kasutasid, kuidas järgisid tööde järjekorda ja nii edasi. Lisaks konkreetsetele tööülesannetele saad analüüsida ja välja tuua ka selle, kuidas sa tööaja kasutamisega hakkama said, kuidas järgisid tööohutusnõudeid ja ka üldiselt, kuidas hindasid enda töökultuuri ja hoolsust ja kuidas oled rahul oma tööülesannete täitmise kiirusega, korrektsusega ja lõpptulemusega. Ülesande käigus avasin kambriukse, võtsin kinnipeetava kambrist välja ja teostasin isikule kohustusliku läbiotsimise. Läbiotsimisel kasutasin koolis õpitud tehnikat, mille tulemusena ma leidsin kinnipeetava sokisääre vahelt isevalmistatud mängukaardi ja markeri. Teavitasin kinnipeetavat keelatud eseme leidmisest ja andsin talle võimaluse juhtunu kohta ka selgituste andmiseks. Peale läbiotsimist tutvustasin kinnipeetavale saatmisreegleid ning saatsin neid järgides ta meditsiiniosakonda. Kuna meedik soovis personaalselt kinnipeetavaga tegeleda ning ma kinnipeetavat mõnda aega ei näinud, siis meditsiiniosakonnast väljudes teostasin isikule uuesti läbiotsimise. Põhjusel, et äkki ta on arstikabinetist midagi keelatud kaasa haaranud. Paigutasin kinnipeetava tagasi kambrisse ning peale seda koostasin keelatud esemete leidmise kohta akti ja ettekande. Ülesande korrektseks sooritamiseks tutvusin õigusaktidega, mis määratlevad korrektsed toimingud. Tuletasin meelde koolis õpitu ning arutasin ka praktikajuhendajaga läbi, et milline oleks õige tegutsemise viis. Kasutasin koolis omandatud saatmisreegleid ja läbiotsimistehnikat. Ka ettekande koostasin lähtuvalt koolis õpitud teadmistele. Järgisin täpselt toimingute järjekorda ning ma leian, et ma valdan neid töövõtteid rahuldavalt. Muidugi ma saaksin veel harjutada läbiotsimistehnikat, et see oleks sujuvam ja efektiivsem. Ka ettekannet saaksin paremini kirjutada, et see oleks lugejale väga selgesti mõistetav. Arvan, et enda tegutsemises olin hoolas, mõistsin vastutust ja lõpptulemusega ma jäin rahule. Kell 10.12 enne lõunat saime väljakutse tulekahju väljaspool hooneid, Aste 2, Puhusepa tänav 2 ja Tartu linn põles siis Maarjamõisa haiglasein. Oleme saanud vaid mõned kilomeetrid komandos sõita, kui päästetöötajate juht alandab ohuhinnangut astme 1 peale ja meie väljasõit tühistatakse ehk annuleeritakse. Pärast annab päästetöötajate juht infot, et mitte ei põlenud Maarjamõisa haiglasein, vaid ülekoormatud elektrikaablid, mis oli suunatud välitelkidesse. Välitelgid olid sinna pandud siis eriolukorraks. Mina tegin 3 kodukülastust Tartu linnas, Roosi tänaval. 4. kahjuks nii õnneks ei läinud, sest et inimene ei lasknud meid sisse. Lisaks tegin mina 1 kodukülastuse Tartu vallas Loodi teel ja inimene oli lihtsalt tahtnud infot hydrantide puudumiste kohta. Minu jaoks nädalõppe teemaks oli UTV. Läksin komandosse õppima UTV-d, mis hiljem siis õpitu põhjal tehti mulle praktika ja mina pidin sõitma edasi ja tagasi läbi Koonuste. Öösel kell 4.03 tuli meile ATS häire Tallinna maantee 1 Võru linnas ja meeskonna vanem otsustas mind siis luurele kaasa võtta.
Kui me olime luurel ära käinud, siis tulekahjut me ei tuvastanud ja pidime ootama 10 minutit turvafirma esindajat, enne kui tema lasi meid territooriumisse sisse. Kohale jõudes lamas keset sõiduteed mees. Naine ja agressiivselt meelestatud isik tülitsid mõned meetrid eemal valjuhäälselt. Hindasime, et esmatähtis on vigastatud isiku tervis ning teiseks agressiivse, arvatavalt vigastuse tekitaja, rahustamine ja vajadusel kinnipidamine. Selleks kutsusime kiirabi ja lahutasime tülitsejad. Palusime appi kuursaali turvatöötaja, et ta jälgiks maas lamava mehe tervist enne kiirabi kohale jõudmist. Osapooli rahustades uurisin naisterahvalt, mis oli tüli põhjuseks. Ise samal ajal jälgides ka agressiivset meesterahvast ja patrull toimkonna teise liikme tegevust. Toimkonna teine liige andis mehele selgesõnalised korraldused ja rahustas isikut sõnaliselt hoides samal ajal vajaliku distantsi. Selgus, et agressiivselt meelestatud isik oli ilma põhjuseta rünnanud lamavat meest. Kui teised kuursaali ees viibinud mehed sekkusid, siis lõi mees ka teisi ja tekkis üleüldine rüselus. Sõiduteel lamav mees oli saanud tugeva löögi ja jäi teele lamama. Jagasime saadud infot omavahel ja edastasime ka juhtimiskeskusele. Meie tegevuse ajal hakkasid inimesed taas kogunema. Alkoholi tarbinud kuursaali külastajad selgitasid toimunut valjuhäälselt ja olukord oli närviline. Ka teisi rünnanud joopes mees muutus üha agressiivsemaks. Suur inimeste hulk pani meid jälle hindama olukorda ja ohtu ning otsustasime juhendajaga, et oma jõududega me hakkama ei saa. Kutsusime appi teise patrulli ning kohale jõudnud patrulli selgitasime kiiresti olukorda. Andnud info edasi, otsustasime jagada omavahel ülesandeid, ehk siis, kes mida teeb. Olukorda juhtis minu juhendaja, sest tema oli esimesena kohale saabunud patrulli vanem. Olukorraga tutvunud suundus kohale tulnud patrullpaar agressiivset meest korrale kutsuma ning nad andsid mehele korralduse minna politseibussi. Seepeale hakkas isik politseinikele vastu, eirates korraldusi ja ründas neid. Meie paarilisega rahustasime kogunenud inimesi ja palusime neil laiali minna. Ma tutvusin õigusaktide ja erinevate eeskirjadega, mida mul töös vaja läheb ning praktikajuhendega arutasin kõik oma tegevused läbi.